lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Merci Seigneur Dieu pour ta bonté incommensurable et ta grâce infinie. Béni soit ton nom pour ce beau jour, pour ce nouveau jour. Béni soit ton nom pour toutes tes grâces, pour toutes tes riches bénédictions en cette nouvelle matinée que tu nous gratifies. Merci Seigneur. Amen. Bien-aimés de Dieu et amis de partout, bonjour, bon matin. Que la grâce infinie de Dieu soit avec vous toutes et tous. Par le titre, vous comprenez tout de suite que je me lance avec vous parce que je ne suis pas tout seul là-dedans, vous y êtes aussi. Je me lance dans une nouvelle aventure. Je me propose de me pencher sur la théologie de ce chant qui a déjà traversé beaucoup de siècles et qui parle encore aujourd'hui à nos cœurs. Grâce infinie auquel beau don pour moi pécheur qui croit est la traduction française de l'hymne chrétien mondialement connu sous le titre Amazing Grace. Je me propose d'examiner toute la poésie de ce chant pour votre édification. Mais je veux d'abord me pencher sur son origine, son histoire et son arrière-plan pour une meilleure compréhension. Voici son histoire, son origine et son arrière-plan. Les paroles ont été écrites par John Newton, qui a vécu de 1725 à 1807. Il était un ancien capitaine de navire négrier anglais devenu pasteur anglican et abolitionniste. Newton a écrit ce poème pour illustrer un sermon donné le jour de l'an 1773 à Olney, dans la Buckinghamshire, en Angleterre. Il l'a publié ensuite en 1779 dans un recueil d'hymnes qu'il a coécrit avec le poète William Cowper, intitulé Olney Hymns. Je m'arrête ici un instant pour souffler avant de nous jeter ensemble dans le contexte personnel et spirituel de cet hymne qui vieillit avec nous autres.
J'étais aveugle, je vois. Lorsque je connus l'amour de Dieu, grâce chassant ma peine, oh que ce jour fut glorieux et L'histoire de ce chant est indissociable de la vie tumultueuse de son auteur. Newton a pris la mer très jeune et a été impliqué dans la traite transatlantique des esclaves, travaillant même comme esclave lui-même pendant un certain temps en Afrique de l'Ouest. En 1748, alors qu'il était capitaine d'un navire marchand, son bateau a été pris dans une violente tempête au large de la côte irlandaise. Le navire a été si gravement endommagé que Newton, craignant pour sa vie, a imploré la miséricorde de Dieu. La miséricorde de Dieu, oui encore, la miséricorde de Dieu. Cet événement a marqué le début de sa conversion spirituelle, bien qu'il ait continué à pratiquer, à participer à la traite des esclaves pendant quelques années encore avant de se ranger définitivement. Après avoir quitté la mer et avoir été ordonné prêtre, Newton est devenu un fervent opposant à l'esclavage. Il a utilisé son passé et son témoignage pour soutenir le mouvement abolitionniste britannique, influençant des figures comme William Wilberforce. Il a vécu assez longtemps pour voir l'abolition de la traite des esclaves par l'Empire britannique en 1807, peu avant sa mort. Thème du chant. Le texte reflète directement le parcours de Newton. Le thème central est la grâce divine, comprise comme un don immérité, capable de sauver même le plus grand des pécheurs. Newton se décrit lui-même comme un pécheur qui a été retrouvé et sauvé de son désespoir. La rédemption. Le chant exprime la gratitude pour la transformation radicale opérée par la foi, passant de la perdition à la lumière. Je m'arrête encore ici, vous me le permettrez. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found, was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour
Musique et diffusion. Vous me permettrez de vous faire écouter euh, quelques, quelques-unes de ces chansons, de ces mélodies originales de la poésie, parce que avec le temps, il y a beaucoup de variations que les gens apportent, mais moi, je préfère aller avec les chansons originales qui veulent tout dire pour moi et pour nous tous. À l'origine, les paroles de Newton étaient probablement simplement psalmodiées ou chantées sur diverses mélodies locales. La version que nous connaissons aujourd'hui est associée à une mélodie américaine traditionnelle appelée New Britain. Cette union entre les paroles et cette mélodie spécifique s'est faite aux États-Unis vers 1835 dans un recueil de chants de forme sacrée, Sheep Note Singing. Popularité. Bien que populaire en Angleterre à sa sortie, c'est aux États-Unis, particulièrement durant le second grand réveil religieux au début du 19e siècle, que l'hymne a connu un essor considérable. Il est devenu un pilier de la musique spirituelle noire et de la musique folk américaine. Aujourd'hui, il est chanté dans le monde entier, dans de nombreuses langues et confessions, et a été enregistré des milliers de fois. En résumé, Grâce infinie est le témoignage poignant d'un homme qui, ayant touché le fond de l'humanité avec la traite des esclaves, a trouvé dans la foi une raison de vivre et de combattre pour la justice, faisant de ce chant un symbole universel d'espoir et de rédemption. J'étais brisée, vide et sans espoir. Ta grâce m'a trouvée, m'a restaurée. Je n'ai rien à moi, mais tel que je suis, tu me libères, tu me libères. Grâce infinie de notre Dieu qui un jour m'a sauvé. Oh, j'allais de lieu en lieu quand tu m'as retrouvé. Et maintenant je vois l'amour, la grâce dans tes yeux, donnant ta vie pour moi, me ramenant de la mort à la vie. Tu prends nos échecs, tu prends nos faiblesses, tu places ton trésor dans des vases d'argile. Oh, prends mon cœur, Père, je veux te servir pour que tous voient ta vie en moi. Oh, grâce infinie de notre Dieu qui un jour m'a sauvé. Oh, j'allais de lieu en lieu quand tu m'as retrouvé. Et maintenant
Je vois l'amour, la grâce dans tes yeux, donnant ta vie pour moi, me ramenant de la mort à la vie. Grâce infinie de notre Dieu qui un jour m'a sauvé. Oh, j'allais errant de lieu en lieu quand tu m'as retrouvé. Et maintenant je vois l'amour, la grâce dans tes yeux, donnant ta vie pour moi, me ramenant de la mort à la vie. Joignez-vous à moi, peuple de Dieu, dans cette prière. Seigneur Dieu, merci pour ta grâce infinie. Merci de me relever quand je faiblis, de me soutenir quand je suis inquiet et de m'entourer d'amour même lorsque je ne sais pas comment avancer. Je te rends gloire pour tes bienfaits innombrables, pour ta patience, pour ta miséricorde et pour la paix que tu déposes au fond de mon cœur. Ta bonté me dépasse, Seigneur, mais tu ne cesses de me guider avec douceur et fidélité. Aujourd'hui, je veux te dire toute ma gratitude. Que ma vie soit un témoignage de ta présence et que mon cœur apprenne à reconnaître ta main à chaque étape. Apprends-moi, ô Dieu, apprends-nous, ô Dieu, nous qui te connaissons en Jésus-Christ, à vivre avec foi, humilité et confiance. Merci Seigneur, merci bon Papa. Je te bénis, Dieu d'amour, maintenant et à jamais, dans le nom de Jésus. Amen. Que l'Éternel te bénisse et te protège. Que l'Éternel te regarde avec bonté et qu'il
qu'il te fasse